Tanyong lé ureuëng tanyong meunoe. Teungku, na kamoe deungoe-deungoe meunyoe tinggai seumayang jeuet boh fidyah peue han? Nyan peutanyaan. Na sigoe-goe eunteuk kon na watée sakét teumi kadang bak sakét terakhir, tanyoe han meuteumé lé ka maté teuh. Watée ka maté, nyan na seumayang nyang tinggai. Dua boh cara jih. Meunyoe peundapat kuat hana qadha, hana fidyah. Peundapat nyang laén jeuet diqadha lé aneuk dan na peundapat jeuet boh fidyah. Fidyah nyan kon untuk gantoe seumayang, teutapi untuk meuharab bak Allah, mudah-mudahan ngon seubab ata nyan geupeumeu'ah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggai seumayang, tobat jih qadha. Qadha seumayang. Tinggai puasa, cara tobat, qadha. Tinggai jakeuet, qadha. Tinggai haji, jak wajéb. Nyang gohlom-gohlom seumayang, ka jeuet seumayang. Nyang tinggai-tinggai seumayang, qadha keu Allah Taala. Tanyong lé ureuëng tanyong meunoe. Teungku, na kamoe deungoe-deungoe meunyoe tinggai seumayang jeuet boh fidyah peue han? Nyan peutanyaan. Geutuléh di dalam kitab Bujairimi Khatib, "Lau matal muslim," meunyoe maté sidroe ureuëng Islam, "wa alaihi shalah," ureuëng nyan na meusangkot seumayang bak gobnyan, berarti na seumayang nyang hana geupeubuet jameun lam donya. Au i'tikaf, atau na meusangkot i'tikaf, pernah geumeukawoi untuk geuiktikaf lam masjid, teutapi hana geuteumé peubuet ata nyang geumeukawoi nyan. Lam yuf'al zalika anhu, hana jeuet diqadha lé gob. Sidroe ureuëng maté, tinggai seumayang, tinggai i'tikaf, i'tikaf wajéb. Nyan han jeuet diqadha lé ureuëng laén, ateueh peundapat kuat. Wala fidyata, hana boh fidyah. Qadha hana, fidyah hana. Kamoe ho. Li adami wurudihiya. Li adami wurudihima, karena hana datang hadis lagée nyan. Berarti, meunyoe ureuëng ka maté na meusangkot seumayang, nyan qadha hana, fidyah hana. Qadha hana, fidyah hana. Kiban cit? Urusan gobnyan ngon Allah Taala. Uroe akhirat. Meuuntông-untông ngon Tuhan. Ka. Neutanyong lé droeneuh, Teungku, man na lagoe boh kafarah fidyah tulak-tulak? Nyoe kafarah mas jih cok kah, nyoe pa cok kèe, nyoe kafarah mas jih cok kah, nyoe cok kèe, nyoe cok kah, nyoe cok kèe. Na goe tanyong? Peundapat kuat hana tanyong. Nyang na putra, kafarah sumpah, fidyah puasa, takhé qadha puasa, seumayang hana. Ateueh peundapat kuat. Wa fi shalati wajhun akhar. Teutapi bak masalah seumayang na saboh peundapat teuk. Putra peundapat saboh teuk. Wa huwa annahu yut'amu anhu bikulli shalah muddun. Geuyue boh keu seutiap saboh seumayang saboh mot. Simak beugöt mi. Na tinggai seumayang, nyan geuyue boh saboh watée seumayang untuk ureuëng nyang ka maté saboh mot. Kon saboh mok, bék salah, saboh mod. Saboh mod nyan 2 rital. 1 rital geuhon jih 128,4 dirham. 1 dirham geuhon jih 3,36 gram. 128,4 kali 3,36 gram, 432 gram. Nyan 1 rital. Geuyue boh saboh mot, saboh mot 2 rital. Berarti meunyoe 2 rital, 432 kali 2 sama dengan 864 gram. 864 gram meunyoe tasama deungon 8 on 64 gram. Berarti saboh watée seumayang tinggai boh fidyah 8 on 64 gram. Saboh watée. Saboh watée padum? 8 on 64 gram. Ka. Na peundapat nyang geuyue boh lagée nyan. Na. Teutapi peundapat kuat hana. Hana wajéb boh fidyah. Kareuna desya tinggai seumayang glah ngon seubab taqadha. Teutapi peundapat saboh teuk lagée lôn peugah tanyoe. Putra, na peundapat nyang geuyue boh untuk saboh watée seumayang, padum tanyoe lôn peugah? 8 on 64 gram. Keumudian geusambong lam kitab nyan, qala ba'du masyayikhina, berkatalah sebagian guru kita, "Wa hadza min amali syakhsi li nafsih." Nyoe amai keudroe. Boh fidyah seumayang nyan amai keudroe, han jeuet yue gob. Fayajuzu taqliduhu, jeuet ikot peundapat nyan. Nyoe teukeudi ka lheueh geujak beuet geuteupeue, geuboh jeuet gobnyan. Hana geuboh pih jeuet. Geuboh jeuet, han geuboh pih jeuet. Meunyoe hana geuboh, bék yue. Bék yue bak gob, kareuna nyan hana wajéb. Nyang wajéb peue lôn peugah meunoe. Ata puasa, ata sumpah. Takhé qadha puasa. Seumayang hana wajéb boh fidyah. Teukeudi geuboh, jeuet. Hana geuboh, pih jeuet. Bék jak saran gob untuk yue boh. Meunyoe jih ka jiteupeue, nyan ipeubuet kiban nyang peureulée droe. Item boh, ka kheueh göt, han item boh, jeuet cit. Kareuna fidyah seumayang nyan kon untuk tempé seumayang. Putra cit, bék tapike lé geutanyoe meunoe teuk. Fidyah seumayang untuk tempé seumayang, mangat that ureuëng kaya. Bék seumayang-seumayang ju. Ubah aju padé meusireutôh ton, óh watée ka lheueh maté, tulak aju. Fidyah seumayang kon untuk tempé seumayang kon. Fidyah seumayang kon gantoe seumayang kon. Putra cit taboh fidyah seumayang, taharab bak Allah Taala ngon gara-gara ata nyan mungken geupeumeuáh geutanyoe ngon wab hana taseumayang. Fidyah seumayang, tadong ateueh peundapat jeuet boh, nyan kon untuk gantoe seumayang. Untuk putra cit, mengharap rahmat Allah, mudah-mudahan ngon gara-gara nyan bisa geupeumeuáh geutanyoe lé Allah Taala. Nyan, mi meutuwah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Bék tapike lé geutanyoe teuk ka meumada ngon kafarah, hana payah seumayang. Seumayang na sigoe-goe teuk keunan watée sakét teumi, kadang bak sakét terakhir, tanyoe han meuteumé lé ka maté teuk. Watée ka maté, nyan na seumayang nyang tinggai. Dua boh cara jih. Meunyoe peundapat kuat, hana qadha, hana fidyah. Peundapat nyang laén jeuet diqadha lé aneuëk, dan na peundapat jeuet boh fidyah. Fidyah nyan kon untuk gantoe seumayang, teutapi untuk mengharap bak Allah, mudah-mudahan ngon seubab ata nyan geupeumeuáh lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan peundapat nyan jeuet beuramal untuk droe, han kon untuk fatwa untuk ureuëng laén. Droeneuh meuseu hana boh bék neukeudeh. Neuboh, göt. Hana boh, jeuet cit. Ka moho peue hana moho? Ka moho. Beurarti desya seumayang cara taubat jih adalah qadha. Saboh.